Ab tug, niam yeej tsis tau niag, niam yeej tsis pom li os. Niam yeej tsis tau nyiag tiag tiag li, yuav kom niam tsa tes rau lub ntuj no niam yeej tsa tau kawg. Ha, txhob los dag dag, kuv muab cia rau hauv txaj na, hauv tsev no tsuas muaj koj ib leeg xwb na. Yog tsis yog koj nyiag, nyiag ntsej muag dev twg nyiag? Nyob rau hauv ib lub zos yav ntuj puag thaum ub ces tseem muaj ib tug tub hluas lub npe hu hais tias Meej no. Ces hauv nkawd lub tsev tsuas muaj nkawd ob niam tub, Meej ces nrog Meej niam uas twb laus laus nyob lawm xwb. Ntawm Meej txiv ces twb tau tso nkawd ob niam tub tseg los tau ntev lub xyoo no lawm, ces tsuas tshuav nkawd ob niam tub lam nyob ua liaj ua teb sib dai lawm xwb. Ces nyob muaj ib hnub ntawd Meej tseem cia li mus pom ib tug hluas nkauj uas muaj lub npe hu hais tias Paj Yeeb no. Paj Yeeb ces kuj yog ib tug hluas nkauj uas nrog Meej lawv nyob koom zej koom zos thiab. Tiam sis ntawm Paj Yeeb no yog ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj, loj siab ntshua, tes taw mas yeej dawb mos nyoos, txhua txhua tus tub hluas pom mas lawv yeej nyiam tag nrho li. Me tub Meej, niam xav hais tias koj tsis txhob mus tham tham koj tus hluas nkauj Paj Yeeb ntawd lawm os. Nws yog ib tug neeg tub tub nkeeg twb tsis paub khwv noj khwv haus, koj yuav los ces koj lub neej yuav txom nyem xwb os. Kuv yog koj niam, kuv yeej tsis pom zoo kom koj yuav los ua poj niam li os. Ntseeg niam los mas me tub, txhob mus tham tham lawm os. Ab, niam, ntshe yog hais tias nws tsis tau loj paub tab xwb os, ces kuv yuav nws los, qhov twg tsis paub los kuv mam li hais mam li qhia nws los mas. Es koj tsis tas txhawj li os, kuv yeej hlub nws tiag tiag niam. Thaum no ces Meej niam txawm yuav hais npaum li cas los Meej yeej tsis mloog li lawm. Txog thaum kawg ces txoj kev hlub loj dhau, Meej thiaj li tau mus coj Paj Yeeb los yuav ua Meej poj niam nyob rau hauv nkawd lub tsev lawm. Ces txij li thaum Meej mus yuav Paj Yeeb los ua Meej poj niam nyob rau hauv nkawd lub tsev, tau ib nyuag ntus tom qab ces Paj Yeeb tus cwj pwm mam li tshwm tawm tuaj zuj zus. Thaum no ces Paj Yeeb mas yeej tub tub nkeeg, tsis khwv noj khwv haus, tsis mus pab ua ib hnub liaj ib hnub teb li, yeej pw ib hnub ib hnub nyob rau hauv txaj, tos kom Meej thiab niam pog mus nrhiav zaub nrhiav mov los rau noj xwb. Thaum no ces Meej pom tau hais tias nws tus poj niam tub nkeeg dhau lawm, ces thiaj li nkag mus hais thiab qhia hais tias kom pab sawv los mus khwv noj khwv haus, ua zaub ua hmo noj thiab. Ib sim neej es kuv yeej zoo kuv li no na, koj yeej txaus siab tuaj yuav kuv tsis yog? Es hnub no es koj pheej tseem yuav los hais kuv ua dab tsi? Yuav ua ces kuj ua ib leeg los mas, kuv tsis ua, kuv yuav pw. Thaum no ces Meej yeej nyuaj siab kawg nkaus tsis pom qab ua li cas, hais npaum li cas los Paj Yeeb yeej tsis mloog li. Ces muaj ib hnub ntawd thaum tus niam pog tab tom ua zaub es tsis tau tes ntawd, nws thiaj li txib kom Paj Yeeb mus pab nws kwv ib thoob dej los no. Ab me nyab, koj pab sawv mus tse ib thoob dej nram kwj ha rau niam saib, niam tsis tau tes os. Ab, kuv yeej nkees li na, kuv laj laj mus li. Koj xav tau ces koj kuj mus ev ib leeg los mas, koj kuj muaj tes muaj taw ib yam ne. Ces nyob rau txhua txhua hnub Meej yeej yog tus tawm mus ua liaj ua teb, ces yeej tseg nws tus poj niam thiab nws niam nyob ob leeg rau hauv tsev. Ces muaj ib hnub ntawd thaum nws mus teb los txog rau hauv tsev no ua cas, nws tus poj niam uas yog Paj Yeeb ntawd tseem cia li khiav khiav los ua heev tsis heev rau nws. Koj txiv, niam na, niam nyiag wb li nyiaj lawm os. Choj nyiaj uas thaum wb sib yuav kuv niam muab rau wb ntawd na, hnub no kuv muab cia rau hauv txaj kuv nyuam qhuav tawm mus tsuav zos ib nyuag pliag xwb, kuv los txog tseem ntsia li tsis pom lawm na. Yuav tsum yog niam xwb xwb li os, hauv tsev no tsuas muaj niam ib leeg xwb. Thaum no ces Meej poob siab heev, ces nws thiaj li mus noog tsuag tsuag nws niam, ces nws niam yeej tsis pom tsis paub dab tsi li. Ab tug, niam yeej tsis tau niag, niam yeej tsis pom li os. Niam yeej tsis tau nyiag tiag tiag li, yuav kom niam tsa tes rau lub ntuj no niam yeej tsa tau kawg. Ha, txhob los dag dag, kuv muab cia rau hauv txaj na, hauv tsev no tsuas muaj koj ib leeg xwb na. Yog tsis yog koj nyiag, nyiag ntsej muag dev twg nyiag? Thaum no ces Meej thiaj li mus thaiv kiag nkawd ob leeg, tsis xav kom nkawd ob leeg sib cav sib ceg li no ntxiv los tsam tej teeb meem no es yuav nrov mus txog neeg zej zog thiab. Tsum tau lawm Paj Yeeb, yog hais tias twb tsis muaj leej twg pom ntes tau ntawm tes, es koj yuav mus hais tias yog niam nyiag tau li cas no? Thaum ntshe yog koj coj mus cia rau lwm qhov es koj tsis nco qab lawm xwb, es txhob sib cav sib ceg lawm, koj tsij tsum. Koj puas paub hais tias kuv mus ib hnub teb los khwv khwv kuv no los cas? Thaum no ces Meej tseem cia li mus thaiv thiab zoo li Meej tseem tuaj Meej niam tog tsawm tsawv, ces yeej ua rau Paj Yeeb tsis tshua txaus siab kiag li lawm.